Í Rauðaborðinu erum við með tvö viðtöl. Ég byrja á að tala við Þorgerði Einarsdóttur, prófessor í kynjafræði, kynsegin baráttu í veröld sem er mörkuð af skautun í samfélaginu. Það var ráðstefna á Akureyri fyrir 2 vikum skautun í samfélaginu, vaxandi vígstöðu í samfélaginu þar sem að spjótin ganga á milli, og það var fjallað ýmsa þætti fátækt, innflytjendur og margt fleira. En ég ætla að tala við Þorgerði kynsegin baráttuna og af hverju það spyrjum að því, hvernig standa á því, að það eiginlega mestu glæringarnar þegar það verið að tala kynsegin, transmálefni og annað slíkt, af hverju fólk verður svona reitt og ákaft. En hún mun líka að segja okkur frá baráttunni fyrir því að fá lögum breytt sem hefur gengið hratt og örugglega, verður að segjast. En þegar ég er búin að tala við Þorgerði þá kemur hingað Árni Daníel Júlíusson. Hann annar ritstjóra nýs tímarit sem heitir Demos. Þeir getið skoðað það á demos.is. Þar eru nú flesta greinarnar sem eru í prentuðu tímariti sem komið út. Meðal annars grein eftir Árna forræðiskreppuna sem var í kjölfarið eða í svona lok fyrri heimsstyrjaldar, þar sem að lögmæti stjórnvalda í keisaradæmonum í Evrópu féll og skapaðist ólga, var bylting í Rússlandi, var bylting í Þýskalandi og var bylting víðar, en ekki langvarandi eins og var í Sovétríkjunum. Þetta tímabil hafði mikil áhrif og mótaði kannski mikið af þeim sigrum sem að alþýða náði á árunum á eftir. Ég ætla að ræða við Árna þetta tímabil og hvað kom út úr því, og kannski veltaði fyrir mig hvað í þessu tímabili það sem að speglast eða rýmast í þeim tímum sem að við lifum í dag. Þetta áhugaverð viðtöl hvort tveggja, mæli með þeim. En við skulum fara í það sem helst í fréttum. Hagstofan kom í morgun með upplýsingar hækkun launa og verðlags á fyrsta ársfjórðungi þessa árs, og niðurstaðan svo að kaupmáttur rýrnaði að meðaltali 4,8%, sem töluvert mikið, því að þarna eru komnar inn launahækkanirnar í lok síðasta árs, en verðbólgan bara miklu meiri. Það sem eftir á árinu, á öðrum ársfjórðungi, getum við búist við því að sjá launahækkanir opinberra starfsmanna og reyndar eflingafólk líka hafa áhrif á vísitöluna, en það miklu minna en þau áhrif sem hafa komið af vegna þess að þegar að fyrsta ársfjórðungnum komið, að þá hafa flestir launahópar innan Alþýðusambandsins fengið sína launahækkun. Það fylgdi frétt Hagstofunnar graf sem að sýnir kaupmáttar þróunina. Þetta eru skipt eftir ársfjórðungum. Ef við sjáum það, þá sjáum við þarna aftast eru 4,8 niður. Það munurinn á fyrsta ársfjórðungi þessa árs og síðasta árs. Á síðasta ársfjórðungi síðasta árs, það fór það niður 3,4 miðað við sama ársfjórðung á árinu 2021. Og svo þarna í haust að þá voru launafólk að taka á sig 6,1% kjararýrnun frá því á árinu áður. Það sem sagt orðið ár síðan að kaupmáttur fór að falla, og hann að falla og hann að falla hratt. Það sem framundan á árinu hálft ár og rúmlega það sem að verðbólga mun áfram éta kaupmáttin, en það eru engar umsamdar launahækkanir framundan. Það kom önnur frétt sem að kannski tengist vinnumarkaðnum. Það voru fréttir víða sagðar af því að Hopp, það eru þeir sem hafa verið með þessi hlaupahjól í bænum, sem getur leigt til þess að skjótast, að þeir ætla að fara inn á leigubílamarkaðinn. Við munum það að í vetur var breytt lögum til þess að tryggja það að fyrirtæki eins og Uber gæti komið inn á markaðinn, og Hopp ætlar að gera það. Þetta innleiðing af því sem hefur verið kallað svona gig-hagkerfið eða zero samningar í Bretlandi, þar sem að fólk ekki raunverulega aðilega formlegu vinnumarkaði, heldur vinnur það bara ef að þarf að halda. Þú getur kannski skuttlast 2 leigubílaferðir yfir daginn, en þú færð borga fyrir það, en ekkert síðan umfram það að öðru leyti. Þetta
Já, mörgum finnst þetta að vera slæm þróun, þar sem þetta hefur gengið langt eins og í Bretlandi, að þá hefur þetta grafið undan stórum hluta vinnumarkaðarins og það sérstaklega yngra fólki sem að festist inn á þessu svæði og kemst raunverulega ekki inn í svona informlega vinnumarkað þar sem eru ýmisréttindi eins og það að fá laun þótt að sé ekkert að gera í fyrirtækinu, að fá sumarleyfi, fá veikindarétt og þar fram til götunum. Fólk sem að vinnur hjá þessum fyrirtækjum hafa engin slík réttindi. Sumstaðar hefur stjórnvöldum tekist að knýja það í gegn í málaferðum gegn Uber og verkalýðshreyfingin, en víðast er þetta fólk sem hefur lengi réttindi. Það er annað fyrirtæki sem hefur komið sér fyrir hérna sem heitir Wolf, komið inn á markaðinn. Ég held að við séum með myndir af því fyrirtæki ef við þekkið vörumerkið. Það er svona blátt, það snýst það sá bramsi að fólk kemur á hlaupahjólum eða á reiðhjólum eða á móturhjólum á veitingastæðina og sækir matinn ykkar og kemur með það heim. Það er fólk sem að vinnur við sömu kjör og leigubílstjórnir á Hopp eða Uber. Og það kannski að ég stundum talað það hérna að hvernig fréttir eru sagðar í öðrum fjölmiðlum, að bæði fréttinar innkomu Hopp og Wolf hafa verið sagðar eins og þetta séu mikil hagsbóta fyrir neytendur, að það séu þeir sem að reka þessi nýju fyrirtæki standir öfulega með neytendum gegn starfsfólkinu. Þetta er sama uppstilling og er höfð þegar að er verið að mæla fyrir einkavæðingu. Þá er það yfir þeir sem ætla að taka yfir eitthvað opinbera þjónustu, stilla sér upp eins og þeir ætla að fara að veita neytendur betri þjónustu, og þessi starfsfólkið, opinbera starfsfólkið, þeir sem eru inn á einu formulega launamarkað sem standi í vegi fyrir því að neytendur fái góð og ódýra þjónustu, að þessu innkomu hjá Hopp og Wolf er þyllt upp með sama hætti. Það ætti að fjalla þessi mál út frá þessu sjónarmiði en ekki láta eins og þetta sé ykkur saklausar nýjungar sem að koma inn á markaðinn. Við höfum sagt frá lokun sendiráðsins auðvitað og við höfum sagt frá því á samstöðunni að þetta fer ekki jafn vel í alla. Það er kurr í utanríkisþjónustunni, en hins vegar er mjög lítið þetta fjallað í öðrum fjölmiðlum að þetta sé umdeild ákvörðun. Það kom sterklega í ljós, við fjöllum það hérna í gær, að við á fundi utanríkisráðherra Norðurlandana á Ísafirði, þá kom fram að Norðurlöndin ætla ekki að gera þetta og eiginlega enginn studdi þessa ákvörðun Þórdísar Kolbrúnar sem hún kynnti fyrir utanríkismálanefnd. En hvernig birtist þetta kurr í öðrum fjölmiðlum? Það birtist til dæmis í kvöldfréttum RÚV, þar sem að Katrín Jakobsdóttir mætti til þess að verja þessa ákvörðun. Hún gerði það ekkert af neinum svona sérstöku krafti, var svona hálf degi í þessu. Skemmtilegasta kenningi sem ég heyrði í dag er að ákvörðun var tekin var það að staða ríkisstjórnarna hafi verið slæm gagnvart Rússum í Úkraínu eftir að Alþingi vildi ekki framlengja tollfrelsi á kjúklinga frá Úkraínu sem að mér skilst að kaupfélag Skagfirðinga hafi flutt inn að mestu leyti, en þetta var sagt til þess að verja íslenska kjúklingabændur. Við fjölluðum það á samstöðunni að það eru að tala íslenska kjúklingabændur og ef þið sjáu fyrir ykkur svona venjulega bændur þá er það alls ekki svoleiðis. Þetta eru fyrst og fremst 3 fyrirtæki og þar af 2 langstæðst, annaður í eigu Mata-systkinanna sem að eiga Ölmu, sem að hækka leigu hér í allan vetur mikið og komið mikið til tals hvernig þau var að raunverulega skrúfa upp leiguverð til þess að auka hagnað sinn. Það eru svona aðilar sem að eiga raunverulega stæðstu kjúklingabúin sem eru ekki venjulegu landbúnaður, þetta er miklu líkara verksmiðjurekstri, þar sem að hráefni kemur inn í formi fóðurs og út kemur kjöt hinum megin. Og þetta er ekki í sveitunum, þetta er ekki til þess að tryggja byggð í öllu landinu, öll þessi bú eru hérna í kringum höfuðborgarsvæðið. En það sem var merkilegt í kvöld þegar var verið að tala lokun sendiráðsins í Moskvu, íslenska sendiráðsins í Moskvu, að RÚV talaði við Baldur Þórhallsson sem var svona að vera að tala þetta og hann lagði mikla áherslu á nauðsyn þess að Íslendingar myndu bregðast hart við Rússum, ekki bara vegna þess sem að vera að gerast í Úkraínu, heldur vegna þess að Rússland væri bein ógn við íslenska öryggishagsmuni. Og hann nefndi það að Rússar hefðu sprengt upp Nord Stream gasleiðsluna og þeir gætu komið hingað og skorið á sæstrengina. Þetta var sem mjög undarlegt því að ég held að segja enginn í heiminum sem heldur því fram að Rússar hafi sprengt upp Nord Stream.
Þvert á móti hafa verið Washington Post og fleiri verið að birta fréttur það að það hafi verið Úkraínumenn sem hafi gert það og þar sem verið að fjalla þetta af einhverju alvöru verið að velta því fyrir sig hvort þetta voru Bandaríkjamenn eða Úkraínumenn. Ég held að sé engi sem haldi því fram að Rússar hafi sprengt Nord Stream en það má nota það hérna í umræðinu í íslenskum fjölmiðlum. Það ákæran í hryðjuverkamálinu, hún ennþá í fréttum. Hún hefur verið birt núna í heild, til dæmis í Heimildinni ef þið hafið áhuga á að skoða það. Ég veit ekki hvort það sé viðeigandi en mér fannst vera ein frétt í þessari ákæru því að mínir getið þar að þeir voru þar annað þeirra satt á veitingastað þar sem ég var og þeir voru á sendi þá hinum félaga sínum hérna á vangaveltur það hvað verið gaman að ef hann hefði verið opnar hann geta skotið með þarna og væri þá komin inn í fangaklefa held ég klukkan 8, þetta hefði verið eitthvað 7 kvöldið og þetta ég hef nú sagt frá þessu áður að ég hef að kallað til yfirheyrslu hjá lögreglunni til þess að þeir voru hvort að ég hefði orðið var við þetta eitthvað og ég fór heim og athugaði þetta og áttaði mig á því á hvað veitingastað þetta var og svona. En svo þegar ég lesa ákæruna í dag þá sé ég nafnið mitt annars staðar því að þeir höfðu líka verið að gæla við það einhvern veginn þegar þeir voru að hugsa að hætta að framleiða plastbyssur eða byssur í svona laser þrívítaprentun að þá voru þeir hugsa að fara að framleiða dróna og það væri sniðugt að fljúga þeim á Alþingishúsi segja þær, já eða heim til Gunnarsmára. Já, eða bara á löggustöðuna og eitthvað svoleiðis. Og mér fannst þetta skrítið að með við alvöruna sem löggan leggur á þetta, þeir hafa ekkert sagt mér frá þessu. Sem að fær maður líka til þess að hugsa það, því að ég sitt inn í stúdíó í samstöðurinn þar sem var brotist inn og var eyðilagt svona tækjum, mögulega til þess að stoppa útsettingar á þessari sjónvarpsstöð. Að löggan hefur engan á þessu, hún kom og rakt tanna svona í hitt og þetta. Það var brotna rúður fyrir utan hjá okkur. Löggan hafði engan sérstakann á því. Ég hef bent lögreglunni á 2 menn sem hafa verið að hóta að koma og meiða mig og fjölskyldu mína en ég bara veit ekkert hvort þeir hafi nokkurn á þessu. Þannig að þegar löggan er að tala um það að leggja ykkur sérstaklega áherslu á þessu hryðjuverkamál þá myndi ég svona efast að það væri alveg svo. Því að það er allavega, þeir líta ekki á þetta svo mikla ógn að þeir telja vera ástæðu til þess að hafa eitthvað varðbergi gagnvart þeim sem ógnin á að beinast gegn. Þannig það. Það var frétt af honum Erling Smith á Vísi. Þetta er fatlaður maður sem var eiginlega nauðungavistaður á hjúkrunarheimili. Hann vildi búa heima hjá sér en hann á rétt á því að fá þjónustu heim til sín. Hann fékk það ekki þannig að Mosfellsbær eiginlega nauðungavistaðan á hjúkrunarheimili. Og hann er mikill baráttumaður og ég tók viðtal við hann á sínum tíma sem að ég man að fyrirsögnin var það hlustar enginn á fatlaðan mann, sagði hann og það var alveg þegar hann sagði sögu sína þá var það svo augljóst að þegar maður slasar og getur og er orðið fatlaður og háður því að fá þjónustu að þá missir maður margt, maður missir eiginlega öll réttindi sín, maður missir það röddina sína að sé hlustað á mann og að þegar fólk horfir á mann að það sjáir mann raunverulega og það endaði Erling Smith að hann var eiginlega nauðungavistaður á hjúkrunarheimilinu Hamrar upp í Mosfellsbæ. En hann sætti sig ekki við það og hann fór í mál og hann vann það og hann hefur unnið í Hæstarétti að þetta hafi verið brotið á honum að Mosfellsbær hefði átt að veita honum þjónustu þannig að hann geti verið heima þessir eins og hann á rétt á samkvæmt lögum. En þrátt fyrir það hann hafi unnið upp í Hæstarétti þá heldur Mosfellsbær áfram að rukka hann fyrir húsaleguna meðan hann var nauðungavistaður á Hamrum. Þetta er með átrúlegt mál. En við skulum halda áfram að segja fréttir. Það var samþykkt í dag sameining Fossa og Vís þrátt fyrir að gildi lífeyrissjóður hefðu mjög vara við því. Bent á að verðmatið á Fossum væri stórlega ofmetið. Og það sem skrítið við þetta mál að þetta var samþykkt að ég held að sé engi sem raunverulega efast það að verðmatið sé óraunhæft, allt og hátt, svona miðað við allar þær tölur hvað Fossar eiga, eigi fé eða hver hagnaður allar svona lykiltölur í rekstrinum að það voru Fossar ofmetnir í þessari sameiningu. Það sem að rökin á móti eru að það sé svo góður andi í Fossum, það er svona framsýnir businessmenn sem að muni lífga upp Vís sem á að vera einhvern veginn svona ekki alveg á tánum.
þetta hljómar ekki vel. Þetta hljómar bara eins og árana fyrir hrun, þar sem að átti að vera eitthvað svona tegunda mönnum sem gáttu lífga við gömul fyrirtæki og þeir voru raunverulega verðmætari heldur en þau verðmæti þeir sem þau komu með að borðinu. Þannig að þetta er byrjað aftur og ég spáði því, það er ekki það rétt fyrir þeim, maður má spá, að sameinað fyrirtæki í Fossa og Vís sem að að fara að labba í því að verða einhvers konar svona brask banki svipaður og Gamma var á sínum tíma og við þekkjum að það eftir að koma fréttir af þessu sameinaða fyrirtæki. Á samstöðunni birtist grein eftir Guðmund Hrafn Arngrímsson sem ég hvet ykkur til þess að skoða. Hann ber saman svona uppbyggingatímabil í Reykjavík og það er augljóst að tilefnið þótt hann sé ekki að nefna Dag B. Eggertsson, að augljóslega tilefnið það að hann að kanna það hvort það sé rétt sem að Dag B. Eggertsson hefur verið að halda fram aftur og aftur, að við lifum á ykkur fordæmalausu uppbyggingatímabil í Reykjavík. Guðmundur Hrafn ber þetta saman við uppbygginguna fjölda nýrra íbúða inn í Reykjavík, miðað við fólksfjölda, miðað við fólksfjölgun. Ég held að ég sé með eitt graf sem að sýnir íbúðabyggingar sem hlutfall af íbúðafjölguninni. Það sem á að koma fram, eins og þið sjáið, að þá náttúrulega toppurinn svona seinni hluti 8. áratugarins, þá ekki að koma neinum á óvart, það þessi háa súla þarna og fyrri hlutin næstasta súlana frá 68 til 74 og næsta frá 75 til 81, þannig verið að byggja Breiðholtið og það ekki bara það hafi verið byggt svona mikið af íbúðum þar, heldur var fólksfjölgunin ekki eins mikil í Reykjavík á þessu tíma. Þetta tími eftir að landhelgin var færð út í 50 mílur, skuttóravæðingin þarna hægir umverulega á flótta landsbyggðarfólks til Reykjavíkur eða flutninga. Þannig að það ekki bara það að það hafi verið svona miklu meira byggt, en samt það var miklu meira byggt miðað við íbúafjölda og fjölgun íbúa. En þið sjáuð súluna sem þarna lengst til hægri, það svona okkar tími og þetta við þurfum að fara eiginlega aftur fyrir 1960, við þurfum að fara inn á 7. áratuginn til þess að finna annað eins og hvað var að gerast þá? Það var, þá var það mat verkalýðshreyfingarinnar að húsnæðismál væru það bara það versta og næstu samningar yrðu að snúast húsnæðismál sem enduðu í ég held að það sé kallað júnísamkomulagið, þar sem að verkalýðshreyfingin féllst á lægri launahækkanir gegn því að það yrði ráðist í stórfellt átak í húsnæðismálum, bæði til þess að tryggja fólki bara heimili en líka koma fólki út úr bröggunum sem voru svona braggahverfin í dag eru iðnaðarhverfin, þar sem að fólk flúði til þess að eiga einhvers staðar heima. Úttekt Guðmundar Hrafns Arngrímssonar á uppbyggingatímabilum Reykjavíkur í húsnæðismálum, ég held að það sé bara frétt dagsins, það sem að væri áhugaverð lesningin fyrir ykkur. En ég læt þetta duga yfir yfirferðina á fréttum dagsins og við byrjum á því að rétt og eftir að tala við hana Þorgerði kynsegin og skautun. Við ætlum að ræða skautun í samfélaginu. Það var ráðstefna á Akureyri skautun og við munum fjalla svolítið það við Rauðaborðið á næstu dögum og vikum. Skautun ég veit ekki, kannski orðum svona átakalínur í samfélaginu. Þarna var rætt afstöðu til innflytjenda og fátækra og alls konar svona hópa, það sem svona hópa sem eru að koma sér fyrir í samfélaginu og meðal annars kynsegin veruleika. Þorgerður Einarsdóttir, prófessor, fjallaði það. Vertu velkomin. Takk fyrir. Var þetta ekki skýrt hjá mér hvernig ég var að útskýra hvaða skautun væri? Jú, held ég. Það var bara verið fín. Ég held þetta sé bara íslenska þýðingin á polarisering. Já. Mér finnst það nú engin sérstök útlenska en þetta hefur íslenska svona skautun. Og þetta birtist það sem það sem eru hópar að koma sér fyrir í umræðunni, hópar að óska eftir að fá viðurkenningu á tilvísinni, hópar sem flytja til landsins, raddir sem hafa verið þaggaði niður í gæti, verið bara fátat fólk eða leigjendur eða hvað sem og þá verður oft svona polarisering og skautun eða hvað. Já,
Það getur líka verið polarisering í bara viðteknum og hefðbundnum stjórnmálum. Það var eitt erindi hérna það á þessari ráðstefnu. Það var ráðstefna íslenska þjóðfélagið, skautun. Já, semst hvernig skautun að aukast þá með populisma og... Já. Má ég spyrja að því áður ég spyrði kynsegin. Finnst þér polarisingin vera að aukast? Ég held að sé það nú að einhver leyti, allavega einhver leyti. Já. Það held ég. Það kannski svona klárari farvegirni sem að umræðan getur fallið í. Já. Stundum höfum að það á tilfinningunni að bara, það sama hvað er kastað inn að það bara vúmt eftir það í sikkura raufinn einhvern veginn. Og það er einhvern veginn meira held ég núna það sem þetta svona skautuna átaka línur séu svona trissaður upp í pólitískum tilgangi. Já. Og þá er ég ekki að tala bara kynsegin eða semst það málafólk sem ég vinn í heldur bara almennt svona í kannski pólitíkinni. Já, kannski oftast með innflytjendur og allavega það sjáum við í Evrópu. Herðu, en þú varst að fjalla kynsegin og þar getur verið gnýst á milli í umræðu til dæmis transmál og það er kannski það sem gnýstir, það sem að eldglæringarnir eru kannski mestar og kannski ekki mestu fjöldin sem að berjast fyrir tilvísinni. Já, það kannski frekar kynsegin hópurinn. Já. Hugtakið er eldra og kannski viðtaknara. Það er sem sagt, það er fólk sem að fer í, ferli til að staðfesta kyn sitt með einhverjum hætti, líður ekki vel í því kyni sem því var úthlutað. En núna semst þessi kynsegin veruleiki meira kannski átakamál. Þetta trans er átakamál og það er mikil, það talaði bakslag í þessum málaflokki, til dæmis gagnvart transfólki, en það sem ég var að skoða með samstarfskonu minni, Laufeyju Axelsdóttur sem er nýdoktor í kynjafræði, að það var þessi nýji kynsegin veruleiki, bæði semst hugtökin sem eru svona á kreiki í samfélaginu og þar er ákveðin skautun af fólk sem er svona með á móti og lögin kynrænt sjálfræði. Það var ekki búið að kanna viðhorf til þeirra. Þau náttúrulega samþykkt á Alþingi og bara semst nokkrir þingmenn ekki mættir því sátu hjá. Þannig að það var rann í gegn eins og stundu sagt í þinginu. Rann í gegn, já. Og við vorum að skoða þetta sem sagt sendum út spurningakönnun hjá félagsvísindastofnun í netpanelum þeirra í nóvember í haust og fengum það afstöðu fólks í dag til lagana og þessara ýmissa hugtaka. En má ég áður og segja okkur það með að aðeins bakka því að þú segir að þessi svona óljós hvernig hugtökin eru og annað slíkt má ég byrja þig fyrst bara að skýra þau hvað við erum raunverulega þá að ræða og ef við færum kannski með svo bakka aðeins í það svona hvenar að því að við þekkjum flest samtöki 78 og baráttu homo og lesbía en þarna kemur svona viðbót við þá sögu ef við byrjum kannski á hugtökunum og bökkum svo aðeins aftur í sögunni sem að því að alltaf gaman að heyra söguna. Já, við getum sagt transhugtakið það er auðvitað nokkuð það á sér mjög langa sögu alveg aftur eiginlega til 1910 getum við sagt kynfræðistofnunni í Berlín á sínu tíma sem að frægur maður sem hét Magnús Hirschfeld, hann var læknir og aktivisti hann stofnaði kynfræðistofnunni í Berlín og gerði sem sagt rannsóknir og stundaði þar sinn aktivisma og henni semst eiginlega lokað undir nasismannum og hann eiginlega setur fyrst fram þetta hugtak transvestít uppalega, transsexual þá kemur þetta löngu seinna til Íslands en þetta hugtak hefur verið þekkt mjög lengi trans svo getum við sagt hinsegin sem er skilningur þá eldri bara gaman skilningur það að það sé eitthvað sem er á milli tveggja eða trans uppalega það verið mörg orð það transvestít það er eiginlega klæðisskiptingur var einu sinni kallað kynskiptingar var einu sinni talað sem skiptum kyn svo töluðum kynskipti aðgerðir svo talaðum kynleiðréttingar kynstaðfestingar þess fólk sem upplifir að það það er ekki heima í því kyni sem því var úthlutað
og þannig eru hugtökin líka svolítið alltaf á hreyfingu eins og að tala líffræðilegt kyn. Fólk í hinsegin samfélaginu helst ekki tala það, heldur útlutakyn, kyn sem að þér var útlutað. Þannig að það svolítið hreyfing á hugtökunum. En þetta sem sagt mjög gamalt hugtak. En má ég spyrja eftir, í þessu tímabili, að þá þetta hugtak gæti virkað, þó svo við myndum bara ímynda okkur að vera bara 2 kyn. Já, trans vísar svolítið í það, sko. Gerir ekki ráð fyrir fleiru. Okay. Þannig að kynsegin hugtaki þegar það kemur til, fyrst kannski hinsegin, sem að ríður sér til rúm, sem það getur við sagt á ykkur 20 ára tímabili á Íslandi, smám saman, vinnur sér sess, og það nokkurn veginn held ég óumdeilt í dag, þó það eru einstaklingar sem ekki vilja gangast við í að nota það um sjálfa sig, en það er ekki mikil andstæð gegn því og það er nota á Íslandi svolítið í staðin fyrir allar stafasúpunni eins og stundum við tala ellendis, LGBTQI+ og allt þetta. Svo fallegt skemmtilegt orð, það þýðir svona eitthvað, það er svona skemmtilegu snúningur á því. Svo eru þarna mörg hugtök sem að við sem sagt könnuðum þarna, náttúrulega kynhneigð, kynvitund, kynverund, alls konar hugtök sem hafa verið óljós og hafa verið á hreyfingu. Og kynhneigð og kynvitund því var lengi vel ruglað svolítið saman. Kynhneigð er þá kannski sexuality. Og hvaða kynið þú heillast? Já, ég sagt það. En kynvitund er það hvernig ég upplifi mitt kyn? Já, kynvitund það er sem sagt upplifin þín á þínu kyni. Og við til dæmis skoðum hugtakið kynvitund, röktum það svolítið tilbaka á tímarit.is til að undirbyggja þessa könnun, þá skoðum við aðeins hvernig hugtökin hefur verið notuð og hversu vel við verðum búin að vinna sér sess. Og þá sáum við til dæmis að kynvitund, það var lengi vel mjög óljóst hugtak og á tímarit.is þá sáum við til dæmis að frá svona 1965 þá var þetta aldrei notað svona kynþroska unglinga. Þegar krakkar að fá hvolpavitt, kynvitund. Svona milli 80 og 90 að þá er farið að nota það kynhneigð og þá smám saman samkynhneigð. Stuttu seinna 1990, kannski til 2005, að þá farið að nota það kynferðismál og kynfrelsi kvenna. Og það passa svolítið við kvenréttindabaráttuna. Konur að vilja skilgreina sjálfar sín eigin kynverund. Og svo aftur, svona upp á 2000, þá er það samkynhneigð. Og þetta var líka óljóst í akademiskri umræðu og við sýnum dæmi það. Og þarna komum við kannski dálítið áskorunum íslenskunar. Hvernig eigum við að þýða orðið sexuality? Kynverund, kynvitund, kynferðismál, af því við erum alltaf að íslenska. En það gefur kannski líka möguleika á einhverju nýsköpun og nýri hugsun. Það getur verið fallegt við íslenskuna að hafa ekki alltaf þessi skilgreindu nafnorð til þess að tjá sig með, heldur að vera með svolítið svona þókukenda. En það getur náttúrulega verið slæmt líka. Það er ákveðin spenna þarna. Hún getur verið svona neikvæð hlaðin getur við sagt, orsaka skautun, en hún getur líka verið frjó og skapandi. Og ég svona hallast að því við höfum að líta svolítið á hana þannig. En auðvitað virða bara þau málvísinda fólk sem er kannski fastheldið hefðbundið, hlusta á sjónamið. En svo skoðum við til dæmis hvernig orðið kynvitund fekk skýrara innihald og það var mjög áhugavert að kynvitund sem er þá gender identity, ekki sexuality sem er svo ólíkt á enskunni, sexuality og gender identity. Og við sjáum ekki betur en það sé fyrst með áliti umboðsmanns Alþingis, það kvörtu sem til umboðsmanns Alþingis árið 2007. Það sést einstaklingur, þá karl, sem hefur lifað í hlutverki konu í 12 ár, en það er ekki að breyta nafni sínu. Vegna þess að viðkomandi er ekki búin að fara í aðgerð eða ferli. Og umboðsmaður Alþingis svarar þarna, kemur með skýrslu 2009 það að langa útlistun á þessu, en að þetta sýni að það sé mikil réttar óvissa og skorti réttar öryggi fyrir transfólk. Það heitir nú annað í skýrslunni, þetta heitir fólk með kynskipti hneigð eða eitthvað svoleiðis.
Og svo gerist það stuttur síðar, þannig að fyrsta sinn sem að þetta ávarpa svona. Þannig að baráttan var vola mikið upphafi hjá transfólki að fá að skipta nafn. Já. Svo kemur stjórnlagaráðið 2011 og þar var strax rætt að hafa kynhneigð inn í stjórnarskráni. En það kemur tillaga frá hópi félagsamtaka það að taka kynvitund líka inni, sem þá gender identity. Sú tillaga náði ekki í gegn, reynda náði þetta stjórnarskráin ekki í gegn heldur, en þá umræðan svolítið komin á flug. Og árið 2012 að þá eru sett lög réttarstöðu fólks með kynáttunarvanda og það var eitt hugtaki viðbót. Og það var áttið transfólk og þetta var auðvitað mikill sigur fyrir transfólk vegna þess að þá fékk það ákveð réttaröryggi, þá gat fólk breytt nafni sínu en þurfti að vera 1,5 ár, 18 mánuði í hlutverki hins kynsins. Og þetta var algjörlega undir forræði læknastéttarinnar, þannig að fólk þurfti að vera í samtölum 1,5 ár og annað slíkt. Þannig að þetta var svona strategísku sigur, getum við sagt, áfangasigur. Og náttúrulega orðfærið var þetta kynáttunarvandi. Men einhverju myndi segja að þetta fólk var ekki í neinum kynáttunarvanda, kannski frekar við okkur hinn. Og þú ert að tala svolítið hraða breytingu því að þú ert að tala eitthvað sem gerðist bara í gær, það er stutt síðan. Þannig að það er mikil röð degla. Mjög röð degla þetta. Og svo erum við með þessi lög þarna og þau þjónuðu sínum tilgangi og þjónuðu ákveðin fólu í sig ákveð réttaröryggi. En svo gerist ekki þarna ákveðin tíma og Ísland hefur eins og fleiri lönd mátt þessu svolítið við Regnbogakort ILGA, það eru evrópsku hinsegin samtökin og verið kappsmál að vera þar ofarlega. Og lengi vel voru Íslendingar meðal 10 efstu þar en hröpuðu svo niður þannig að nokkur ára bili og 2017-18 eru þau komin held ég bara niður í 18. sæti einmann rétt. Vegna þróunar í öðru löndum? Já, það var ekki vegna þess að hér hafði orðið bakslag til dæmis lagalega séð. Það hlaupu bara ekki nú hratt. Já, önnur lönd tekin fram úr. Og þá kemur aftur upp þessu umræða hvað þetta að gera og svo lögin kynrænt sjálfræði að það ríkisstjórnin sem stofnað 2017 sem hefur það á stefnuskrá og markmið að koma Ísland aftur í fremstu röð. Og þannig að við erum komin á þann stað núna. Og það gerist? Það gerist 2019. Þessi lög eru, hvað ég að segja, róttækari heldur en í flestu löndum? Hvað segirðu? Þetta er róttæklar? Ekki endilega róttækar í flestu löndum, þau eru það eru mörg lönd með svipað. Já. Þannig en við erum aftur komin í fremstu röð í á listanum og við erum núna, hvað erum við, í 5. sæti núna á listanum. Fyrsta sæti að bara tilkynnt nýlega, í fyrsta sæti í málefnum transfólks. Þannig að þetta er svolítið eins og með kynjajafnrétti alþjóðlega kynjabili Global Gender Gap frá World Economic Forum, að það verður annars vegar þá þrýstingur frá hinsegin samfélaginu og þá feministum þegar kynjabili á í hlut og stjórnvöld svolítið svara því kalli. Þannig að það er vel ekki hægt að kvarta yfir því kannski að stjórnvöld hafi ekki verið tilbúin að setja lög. Og það sem okkur fannst athyglisvert þegar við fórum að skoða þetta. Þegar þú segir það er ekki hægt að segja að stjórnvöld hafi ekki lesið þetta lög. Ertu þú að lýsa? Ég er að tala Ísland. Já, Íslandi. Að hér hafi verið kröfur frá hópnum sem stjórnvöld hafi svarað. Kallast á við metnað stjórnvalda til að skora hátt á þessum listum. Og svo getur maður hugsað, hverju er það? Og við höfum gjarna viljað setja það bara í sama samhengi og kynjajafnréttismálin. Við erum að tala Norðurlöndin sem svona norm-entrepreneurs og þau hafa vilja til þess að vera leiðandi á alþjóðavísu. Þau verða frumkvöðulega gilda og viðmiða í alþjóðsamfélaginu og það sáum við til dæmis við sáum þetta aldrei vel í lögunum fæðingarorlofið. Það var svolítið samkeppni milli Norðurlandana
Það kom fyrst þarna 1994 og 5 í Noregi og Svíþjóð, 1 mánuður og 3 mánuður. Svo kom Íslendingar með allan pakkan, hann 2000. Þannig að það svolítið dæmið það. Og voru í fyrsta sæti smá tíma þá til aðrir toppuðu. Já, Íslendingar rann þá í fyrsta sæti því. Svo kom hann að jafnlauna staðallinn og eitt og annað svona sem að sín. Það þessi samkeppni og við höldum að við viljum setja hann í samhengi við þessa norrænu keppni og svolítið keppni að vera best. Og það sem okkur finnst áhugavert það almennt tengsl á milli hægri og vinstri sjónarmið í þessu sem sagt bæði kynjajafnréttismálum og þessum hinsegin málefnum. En á Íslandi það til langtíma könnun sem sýnir viðhorf til samkynhneigðar. Og hún sýnir að Ísland breytingarnar hafa gerst mjög hratt á Íslandi, varðandi viðhorf til, þá ég tala samkynhneigð sem sagt ekki hinsegin í víðari skilningi, breyst mjög hratt á Íslandi og nú Íslandingar með frjálslyndustu viðhorf frá því að verið mjög aftarlega meirinni. Já, þá erum við bara að mæla almenning, ekki afstöðu stjórnvalda. Já. En við sjáum líka, við skoðum aðeins röktum okkur aðeins í gegnum stuðning stjórnvalda. Það má segja kannski, ef við rökjum okkur aftur tilbaka til 1987, samtökin 78 stofnuðu þetta 78, svona fyrsta stóra máli sem að verður svona opinbert og verður rosalega erfitt fyrir hinsegin samfélag út allan heim, að það eru þetta AIDS og HIV. Á þeim tíma að þá var Davíð Oddsson, borgarstjóri í Reykjavík og hann veitti samtökunni 78 húsnæði, gaf þeim húsnæði. Og það skýrt dæmi stuðning frá hægra megin frá. Og sama tíma þá fengu samtökin stuðning til að vera með símaráðgjöf öruggt kynlíf. Það sýnir svolítið hvernig þetta hékk saman að fá samtökin í lið með sér á svona hættu tímum. Nú 1996 að þá komu lögin staðfesta samvist sem að voru auðvitað mjög mikið framfaraskref og það sem sagt sama tíma koma réttu til ættleiðing og tæknifrjóvgunar og þá sjálfstæðisflokkur og framsóknarflokkur í ríkisstjórn. Svo getur við sagt að Alþingi sem setur lögin auðvitað en þessi flokkar hafa meirihluta á þingi sem að sýnir sem sagt þetta. 2010 þá fengum við 1 hjúskaparlög, þá var ekki lengur staðfest samvist fyrir hinsegin fólk og 2012 þannig þessi lög transfólk sem ég nefndi áðan og þá erum við með Samfylkinguna VG þannig eftir hrun og svo getum við sagt núna, það sem áhugavert núna 2019 lögin kynrænt sjálfræði og svo núna 2022 þá fengum við fyrstu aðgerðaáætlun í hinsegin málefnum og svo núna daginn bara bann við bælingameðferðum og þetta allt saman hvað að kalla þverpólitíska breiðu ríkisstjórn ríkisstjórn yfir miðjuna. Já. Með ríkisstjórnum pólitískan stöðuleika. Já, þannig að það sem við pólitísk einmitt og það má alveg segja semst að og þá má hugsa semst að á þetta ekki við á Íslandi, þetta með hægri og vinstri. En við sáum að það á við þegar við spyrjum almenning. Þannig að það styður svolítið þessa hugmynd okkar metna Íslands sem eitt af Norðurlöndunum að vera leiðandi í viðmiðum og gildum í alþjóðasamfélaginu. Það fórustu hægri flokkana að þá sé þessi metnaður. Já. Þó svo að viðhorfin sem að þau samþykkja í samkeppni við hinn Norðurlöndin sé ekki með jafn mikinn stuðning í þeirra grasrót og vinstramenn. Já, og svo höfðu við þá áhuga svona kafa aðeins dýpra í þetta. Hvað skilur fólk þá þessum hugtökum og hvaða viðhorf eru meðal almennings til lagana kynrænt sjálfræði og til allra þessara. Það mjög spennandi að sjá vegna þess að þú sagðir áðan að Íslendingar væru meðal þeirra þjóða sem hefðu jákvæðust afstöðu til samkynhneigðra, homo og lesbía. Hvernig þá gagnvart kynsegin fólki? Já, það mjög athyglisvert og þegar við spurðum lögin. Það var spurning var fullyrðing. Lögin kynrænt sjálfræði eru mikilvæg til að stuðla að jafnrétti allra. Og það kemur ljósa, það talsvert mikill stuðningur. Það var alltaf meiri stuðningur hjá konum en körlum. Við erum spurðum kynsegin getur við sagt. Það var engin kynsegin einstaklingur í úrtakinu.
Það má geta þess, það ekki nema 132 kynsegin skráðir samkvæmt Hagstofunni, en það voru 3 kynsegin einstaklingar í úrtakinu, þannig að það segir auðvitað ekki mikið en það gefur vísbendingu. En það fólk mjög hlynnt lögunum, getur við sagt, að það sem sagt 75% af konum og 46% af körlum sem að segja að þetta stuðli að jafnrétti. En nær það að vera að sé meirihluti karla sem að segja nei eða það bíl á milli þar sem að hvorki né eitthvað? Sko ég bara með hérna það sem eru sammála eða mjög sammála en svo náttúrulega einhverju hlutlur. Þannig að það ekki meirihluti á móti. Það mjög ólíklegt. Nei, það ekki meirihluti á móti, ég veit það sko. En það sem okkur fannst líka athyglisvert að þegar að fólk spurt hérna, eða þegar það taka afstöð til staðhæfingarinnar, það eru fleiri kyn en kona og karl, að þá eru færri sem að segja það. Það 75% af konum sem að segja að lögin stuðla jafnrétti alla, en 64% og svo á köllunum að þá eru það enn færri. 46% af köllunum sem sögust hérna að lögin styddu við jafnrétti, en 34% sem að segja að kynin séu fleiri en 2 og það höldum við að sé semst bara almennt þá styður fólk lögin og vill jafnrétti, en það skilur kannski ekki alveg grunn hugsunina. Og þetta mjög algengt í raun og veru, þú veist, fólk styður jafnrétti, en svo þurfa brýtur aðeins niður og þá ég tala kynjajafnrétti, brýtur aðeins niður hugtakið hvað átt við með því, að þá styður fólk það ekki allt. Þannig að þetta sýnir almennan jafnréttis vilja, getur við sagt. En kannski getur líka sýnt, við getum bara sagt eiginlega svo óþroskaða umræðu. Getur alveg líka. Því að sumuleyti þú varst að rekja söguna, þá kom manni svolítið óvart hvað það gerist hratt og hvað umverulega stutt síðan að sko hugtökin voru þýddu bara annað. Já. Þannig að maður eiginlega finnur til með almenningi sem að þarf að halda í við þessa þróun umræðunar. Og þá kannski komið að þessu það sem skautunin í samfélaginu. Að kannski má ekki segja að það sé næstu því eðlilegt að það sé hluti almenning sem að bara hefur ekki náð að fylgja þessu eftir, að það tógist einhvern veginn inn í samfélaginu þegar að réttindi koma svona hratt. Ég held að sé bara mjög skiljanlegt að gera það. Ég ekki að leggja til að það skilja hægar, ég bara að segja að það sé eðlilegu fylgifiskur framfara að það verði. Það held ég hljóta að vera sko einhver leyti og það sáum við líka fyrir spurðum skilning fólks á hugtökunum. Og þá sjáum við til þess að hugtaki trans, ég nefndi að það búið að vera mjög lengi umræðinni, að það yfirgnæfandi meirihluti sem skilur það, telur sér þekkja það og telja sér skilja það vel eða mjög vel. Og svo reyndar hán sem hérna tiltölulega nýtt. Kynsegin, það sem sagt milli 50 og 60% kvenna sem að skilja þessi hugtök og sem þekkja og telja sér skilja það mjög vel, en það alltaf færra köllum. 30-37% kalla. Þannig að það alveg greinlegt að það ekki skilningur á öllum þessum hugtökum og hérna og meðal sérfræðinga að þá getur við sagt hvort ég að segja skautun meðal sérfræðinga, jú það mismandi skoðanir meðal málvísindafólks á því hvað hér í gangi og hvað að ræða og þar líka ákveðin skautun. Það til málvísindafólk sem kannski fastheldið eða hefðbundið og þarna spurningum íslenska málkerfið og það mjög athyglisvert að margt fólk blanda svolítið saman eða talar í sömu atriðinu kynhlutlaust mál sem þá maður, öll velkomin og þetta og þessi kynsegin nýyrði. Og þarna auðvitað málvísinda fólki með blæbrigðaríkari skilning og þarna alls konar fræðilega álitamál sem bara mikil tókstreita í kringum á tungumáli að breytast eftir fólki sem eitthvað jaðarhópur sem ekki þekkir sig og ekki orð til að yfir sig í tungumálinu og finnur sig útilokaðan á tungumáli að breytast eða hvernig á að vera. Þetta mikil og heit umræða, enda góð hefð fyrir því í umræðum íslenskt mál að þar eru hópur sem ákafur í varnarstöðu sinni og þannig að það hefð fyrir mikil átök
að kröfunum að rétt og ránt sé skýr lína í íslenskunni. Þetta á við auðvitað alla minnihlutahópa, alla jaðarhópa sem eru að berjast fyrir tilveru sinni, tekið fatlaða og fólk af erlendum uppruna á að segja svart fólk eða hvað á að segja og svo framvegis. En þetta er alveg rosalega áhugaverð umræða. Maður getur alveg skilið að það séu fólk sem er fasteldi og kannski er það mikilvægt. Það sem okkur fannst líka áhugavert er að hvað leyti endurspeglar fastheldni í samband við tungumálið, íhaldssemi eða hvað við kalla það, andstöðu eða íhaldssemi gagnvart málefninu sem slíku. Erum við að tala málfarslega fastheldni sem á ekkert skylt við stuðning við hinsegin fólk og kynsegin fólk eða hangir þetta einhver leyti saman. Og þetta höfðum við dálítið skemmtilega umræðu þarna á ráðstefnunni fyrir norðan og við segjum hreinlega bara, við getum ekki gefið okkur það. Það er eiginlega... hvað umræðan er? Það er eiginlega sjálfstætt umræðefni. Hvað umræðan er? Hvað umræðan er. Maður hefur séð þetta oft, það sem að fólk er að tala til dæmis það hvort að þú drægir úr karllægni íslenskunnar. Já. Hvort að það sé gert að kröfu einhvers hóps sem að vill breyta íslenskunni. Það stundu finnst manni umræðan sem snýst kannski getur við snúist smekkvísi eða bara leyfi fólks til þess að tala tunguna eins og þú vilt, eins og hver kýs að gera það sem er líklega það sem allir væri til í að vera sammálum, að það var oft látið eins og að þessi álitamál það hvort að maður segi fólk eða maður og til þess að vera ekki að útiloka eitthvað sem maður er að tala mann er að reyna að tala málið þannig að sem flestir upplifa að það sé eigi við viðkomandi þegar maður vill það, þegar maður er að segja við öll, að maður sé að segja við öll, að þá er oft snýst umræðan eitthvað allt annað eins og að það sé verið einhver hópur sem að neyða fólk til þess að gera þetta með einhverjum hættið eitthvað. Eða það að við eigum öll að koma saman á einhverju þjóðfundi og ákveða hvernig við ætlum að tala íslenskunar sem ég er ekki alveg viss að það sé krafa nokkuð Já, ég held að þetta sé alveg rétt lýsing á því. Því að annars það er þetta svo með kannski kröfunum að það sé ekki verið að til þess að sambandi við fötlun að það sé notuð rétt hugtök við það sé ekki verið að nota hugtök sem að hópurinn vill ekki nota. Það er eiginlega önnur enlar. En svo líka mjög áhugavert í þessar umræðu, finnst mér margt sem er áhugavert. Eitt er til dæmis þetta eitthvað upprunalegt og hvernig málkerfið er og hefur þróast frá aldauðli. Þannig að fólk sem vilja finna eitthvað núllpunkt, eitthvað upphafsreit, þessi bara metla í stein að þannig er málið. Mínum huga málið svolítið á hreyfingu og svo í öðru lagi hvað er mismunandi hverju fólki finnst að megi hreyfa við og til dæmis mjög áhugavert að hinsegin, það rann í gegn í þessari merkingu og kynsegin, það er orðið hán sem hefur orðið og það, ef að ég skil þessa umræðu... Það er viðstaða gegn því að taka það. Já, og ef að ég skil þetta rétt, þá snýst það að það sé ekki hægt að búa til ný nafnorð og sagnorð og lýsingarorð, en það er ekki hægt að búa til ný persónufornöfn með handafli. Og þetta er sem sagt hefur einhver málvísindalegan grunn sem allt og langt frá okkur að fara út í. Þetta finnst mér rosalega, en ég held að við séum bara rétt byrjuð á þessari umræðu og spurningin mitt sem sagt því að tungumál eru eitthvað kerfi, það er eitthvað málkerfi, en svo er það líka tilfinningarlegt atriði. Já, eins og þú bendir á að það er líka bara ólík sjónarmið bara þróun. Það eru margir sem upplifa ekki bara í sambandi tungumál, heldur alls konar hluti að hlutinir hafi verið réttir og þeir hafi síðan hörnað og við verum að laga það tilbaka. En svo eru aðrir sem að segja að hlutinir hafi verið einhvern veginn og það var ekki alveg gott og við viljum breyta. Þannig að þetta getur verið bara djúpstæð, ólík afstaða til bara lífsins. En segðu mér að því að þú ert prófessor í kynjafræði og hefur verið að fylgjast með þessu. Af hverju verða þessi mál stundum svona rosaleg hittamál? Er það vegna þess að kynin eru bara svo mikil svona grundvallaratriði hjá okkur að líklega verður mál sem að tengist því alltaf, gnýstir alltaf í því? Eða er þetta vegna þess að þróunin er svo hröð að það er bara kannski eðlilegt þetta sé svona, hvað er þetta? Því að þetta eru fámál sem að gnýstir jafn mikið til dæmis þessu umræða trans
og kynsegið fólk. Trans og kynsegin, ég held að þetta svona partur af kynjaumræðinu auðvitað. Við tökum alltaf kynjafræði í víðum skilningi, það sem sagt það er svo margt, allir margbreytileikin undir. Ég held að ein skýringin sé svo að kynjakerfið eitt bara lífseigasta valda kerfi, getum við sagt, bara veraldar. Kynjakerfið, það búið til frá örófi alda, og það hefur lifað allar mestu byltingar veraldarsögunar. Þú getur rakið í gegnum hvert þjóðskipulagið á fætur öðru, alltaf lifir þetta kynjakerfi í einhverju mynd og það er bara ofboðslega djúpstætt og það ég held að partur af skýringunni sé líka við erum alltaf að leita einhver einni skýringu, maður leita launamenn kynjana, við þurfum að jafna heimilisverk og eitthvað svona, en þetta á sér bara mjög djúpar og margar orsakir og það er ekki bara að viðra út eitthvað gömul viðhorf og fá nýja kynslóð því við erum alltaf að endurframleiða og endurskapa. Og af hverju það það er bara það er hagsmunir einhverja hópa og ef við tökum hefðbundna bara nálgun á þetta kallar versus konur, að þá ekki hagsmunir allra kalla að viðhalda einhverju kynjakerfi. Það er ákveðin hópur og köllum sem trónir á toppnum, sem hefur kannski efnaðsleg, félagsleg, pólitísk, menningarleg völd umfram aðra kalla. Og það er sem sagt hierarkíur eða svona stigveldi innan kalla líka, en það er nógu sterkir hópar til að viðhalda kerfinu þannig að við höldum því gangandi. Og nógu öflugir. Já, nógu öflugir. En að velti fyrir sig hver græðir á þessu og til peningana þá er þetta ekki margir kallar en þeir eiga rosalegt afl. Já. En varðandi svona persónulegra því að maður sér svona kalla sem er ekkit efstir á hrugnum sem að bregðast oft við, en þetta getur ekki líka verið það að svona kynvitund okkar sé svo sterkt innbyggt inn í svona persónuleika okkar að þegar einhver raskar þessu formi að þá upplifir fólk þetta sem bara persónulega árás á sig að ef þú skilgreini kynþitt eitthvað öðruvísi, akkur ætti ég að trompast eins og menn gera, menn verða bara rosa reiðir og lítið á þetta sem árás og Já, það er sannlega því að það hangir eitthvað saman við þetta kerfi líka og af hverju margir trompast sem og það sem okkur langar að kanna frekar, að hvað leiti til dæmis hangir anduð við málfarsbreytingar, að hvað leiti hangir hún saman við svona víðtækari viðhorf í málaflokknum. Við vitum það ekki alveg. En svo af hverju segjum til dæmis og kallar neðar í stigveldinu bregðast við og þá eru þetta til kenningar kalla neðar í stigveldinu sem finnst þeir hafa tapar að hugmyndafræði kerfi sem hefur einhvern veginn gefið fyrirheit það að reyna kannski að fá að njóta einhvers ávinnings af kyni sínu, ómeðvitað ég auðvitað að tala síðan gerist það ekki og við vitum auðvitað strákar dett úr skóla og hærri sjálfsmorðstíðni og allt þetta og þá gera ákveðna kenningar ráð fyrir því að það er að upplifa að það hafi verið svikið eitthvað sem einhver óyrt fyrirheit svona liggi í loftunum að reyði tilkall til og það skapi þá gremju sem að súrnar inn í karlahópnum og ef við tökum bara ítrasta dæmi þetta kannski Anders Behring Breivik og einhver svona viðhorf að feministar sé að taka yfir völdin og það tala hugmyndafræði núna svona kyngerfis hugmyndafræði hefur anti-gender eða það má rekja aftur til kaþólsku kirkjunnar árið 1995 þegar að byrja hræringar til Sameinuðu þjóðunum kyngerfi og það sameinast núna rennir svolítið saman við hægri populisma, þú veist að kynin eru bara 2, þannig að þetta er mjög bara djúpstæð pæling sem ég held að við þurfum eiginlega held ég að halda áfram að lifa við það verður eitthvað spenna í þessum málaflokki og reyna að skilja hana og reyna að finna eitthvað leiðir til að feta okkur áfram í henni. Og geta talað mál út frá þessu sjónarhorni þegar þau sannarlega snúast það eins og svo þetta nefna hægri hryðjuverk og eitthvað fleira. Þetta er bara viðurkennt í lögreglu í allan heim að það er
hvernig svona fyrirlitning yngri manna sem að upplifa þessi svona svik að þau fá ekki það sem þau töldu sig eiga að fá sem yfirburðakinn. Að þetta er orðið samfélagsleg vá. Já, og nota benni, þetta allt saman bara óyrt einhvern veginn liggur svolítið innbakað í menninguna. Það enginn sem hefur, það enginn sem að rifti samningum við á en eitt slíkt, sko. Og við tölum þessa ógn og þá oft sem hægri öfga og þá erum við að leita svona stjórnmálaskoðunum en svo bara mjög ríkt annað afl sem þarna undir sem eins og þú bendir á hjá Breivik og fleirum sem svona og það einhvern veginn þetta semst að feministarnir og þetta hinsegin fólk allt saman sé svolítið að taka yfir og eitthvað sé frá einhverjum tekið með því. Þannig ég held að það sé svona kannski einhver leiti djúpstæðustu ræturnar en við þurfum auðvitað að skoða það allt saman líka, ekki bara hrapa einhverju niðurstöðu. Mjög mikilvægt að sagt, gefa sér ekki fyrirfram að hlutunni séu á einn eða annan hátt. Herðu, það verður áfram deilt þetta, það verður svona skautunum þetta og þannig það bara. Er það ekki bara, er ekki málið að bara horfast í augu við það og ræða það? Stundum finnst manni eins og að sem ég ætla að fá að enda þetta á að þegar umræðan uppi þá verður svona varfið eins og fólk sé svolítið að tipla í kringum hana, sé svolítið hrætt við hana, þetta sé erfiður staður að vera á, þetta er ekki það sem allir eru til í að renna sér inn í og fara að taka þátt í því. Segjum að það væri bara samfélagsskylda okkar að hugsa svolítið upp átt til þess að við myndum vita svona sirka hvernig aðrir hafa það og hvernig aðrir sjá það, að þá þetta eiginlega það svæði sem að flestir væri svona smeykastir við að bara fara að hugsa upp átt svona. En það ég held að sé partur af því held ég sé líka að við viðurkennum þá semst forréttindastöðu okkar sem líður vel í því kyni sem okkar var útlötuð og erum svona meginstraum sem eigin í lífinu að við viðurkennum þá semst takmarkanir okkar og kannski vanþekkingu og sínum vilja til að koma til móts við þá jaðarhópa sem að verða fyrir áreiti og öráreiti og fólk rangkynjað og það greiðlega mikið álag líka. Já, en það sömuleitt skiljanlegt að renna á svellinu að því að þú tókst nú eins og sambandið við kynsegin, það ekki sem eiginlega bara að breyta merkingu? Kynvitund, sem bara búið að breyta svo hratt merkingu, það næstu því skiljanlegt að einhver svona miðjum aldri hitti ekki á réttu skilgreininguna. Já, það er allavega eitthvað sem ég held að við þurfum að fara að ræða núna og við meginströms fólki líka bara sína örlítið svona örlæti, þú veist, fara ekki í varnarstöðu, bara viðurkenna við erum að læra, en ég veit að hinsegin samfélagið þreytt á því að vera stöðugt að kenna okkur hinum, þannig að fólk það líka sína vilja bara og orku til að taka sér sjálft í gegnum svolítið, fullt af vefsíðum og fullt af efni sem hægt bara að glöggva sig á. Það kom svolítið í gegn. Það eru margir hópar sem lendi þessu og þegar það verið að ræða þeirra mála þá einhvern veginn varpað yfir á hópin að þurfa að útskýra það. Það kannski komið tími til þess að við í meginströmmnum tökum til í okkur. Við erum vandamálið, ekki þau. Grípum boltan og tökum umræðan áfram og það var svolítið markmið okkar með þessu höldum áfram með þetta samtal og þetta með skautun, ég held að það sé líka dálítið gott fyrir okkur að hugsa stundum það sem frjóa á skapandi spennu, ekki alltaf skautunin getur verið góð þegar við getum umbreytt ykkur af henni í frjóa á skapandi spennu sem eitthvað nýtt og gott kemur út úr. Eins og oft vil verða það sem að ferskvatn og sjór mætast, jökulá og ferskast á. Vonum það. Herðu, mjög gaman að tala við þið, Þorgerður. Takk fyrir að koma hérna á Rauðaborðinu. Já, takk fyrir. Og við snúum okkur þá bara að næsta mánuði eftir augnablik. Já, þá komið að því að kíkja á þætti úr sögu sósíalismans hérna við Rauðaborðið. Árni Daniel Júlíusson, sagnfræðingur, vertu velkominn. Takk. Þú skrifaði grein í nýtt tímarit sem heitir Demos árin 1917 til 1923 sem við ætlum að fara yfir. En af því að þú nú annar ritstjóri, eða ekki, að Demos? Jú. Þá kannski segir mér aðeins að því hvað... Já, Demos svona tímarit sem ætlað að fjalla sögu og samfélagsmál
og það var að koma út í síðustu viku í pappísformi og von á því á vefnum mjög fljótlega. Þannig komið tölvöld á vefinn, sko, til dæmis að greinin þín á vefnum. Já, ég sem sagt veit aldrei alveg hvort þetta opið eða lokað, en ég held að þetta sé opið núna allt saman, þannig að fólk geti skoða þarna allt á vefnum. En sem sagt, ég held að standi til að hafa þetta eitthvað opið til að byrja með allavega, svona í kynningarskinni. Ég veit ekki hvað að segja, undirbúningur byrjaði kannski 2020 eitthvað slags. Það svona Andrés Eiríksson, hann Hinrið stjórinn og hann hefur verið prímusmótor í þessu, hann býr á Írlandi en kemur alltaf öðru hvoru hingað til lands og hittir vini sína og félaga og hann fekk þessa hugmynd. Ég held að hann hafi verið mjög upptendraður af Jeremy Corbyn og fór reglulega á ráðstefnur þeirra samtaka sem stóðu á honum, hvað heit ekki Momentum og hann, ég held að sé ennþá upptendrað þó að Jeremy Corbyn sé ekki lengur formaður Verkamannaflokksins og við fengum alls konar gott fólk í lið með okkur. Við höfum sambandið Nancy Fraser sem er mjög framarlega í flokki vinstri manna og kvenna í Bandaríkjunum. Hún gaf góðfúslegt leyfi til að yrði þýdd grein hennar og Einar Már Guðmundsson rithöfundur, hann gaf góðfúslegt leyfi til að yrði birtur kafli úr nýjustu skáldsögu hans, skáldlega afbrotafræði. Og greinin Frasers fjallar forsendur þess að það varð mögulegt að maður eins og Donald Trump kemst til valda í Bandaríkjunum 4 ára skeið og það svona úttekt á því hvernig nýrfrjálshyggjan lék sko vinstri vænginn og opnaði svið fyrir svona hægri populisma eins og populisma Trumps. Mjög góð og ítalig greining sem er mjög relevant akkurat núna þegar Trump er annarkort í fangilsi eða í Hvítahúsinu virðist muni vera planið en síðan voru fleiri félagar komið til liðs við okkur eins og Þóran Hjartarson á Akureyri sem er mjög virkur í öðru veruviti sem heitir öðru rótækurviti sem heitir Nestar prímusmótor þar og Axel Kristinsson félagi okkar Andrésar sem er þekktur sagnfræðingur og skrifaði upphaf stéttaskiptingar og það er mjög öflugur ritstjórnargrein eftir Andrés Eiríksson sem bendi fólki á að lesa. Hún er opin á vefnum og þar er og mikið af þessu sem þú búin að nefna er opið á vefnum. Já. Hvet fólk bara til þess að kynna sér þarna. Já. Áhugaverðar greinar margar og einu þeirra þú skrifar hana Já. sem er svona byltingar árin í Evrópu Já. 1917 til 1923 Já. sem að höfðu mjög mótandi áhrif á alla öldina og það er eiginlega saga sem að mér langaði að fá þig til þess að segja okkur hér. Já. Hvað gekk á í Evrópu á þessum árum og hvert það leiddi. En ég býst við að við þurfum þá að byrja einhvern veginn á einhverju mynd af Evrópu fyrir 1917. Af hverju kemur þessi breytingatími eftir fyrra stríð? Sko, þetta er bein afleiðinga fyrir heimsstyrjöld. Það er sem sagt stríð í gangi í Evrópu sem byrjar 1914 og sem varð svona stalemate eins og kannski svolítið í Úkraínu núna. Og það fór mjög fljótt að hrikta í stoðum þessara ríkja sem að voru að berjast. Sérstaklega fór að hrikta í stoðum þessara 3 keisararíkja í Evrópu. Það er Rússland, Þýskaland og Austurríki-Ungverjaland og raunar líka í bara Frakklandi og Ítalíu og kannski síður í Bretlandi, þó var ansi mikið í gangi þar í Bretaveldi því að Írland var hluti af UK og þar var uppreisn, básku uppreisnin 1916
Þannig að það var 1916-17 þá var ansi mikið farið að rykta og mikil óánægja með styrjöldina og mannfallið þar og ólýðræðislega stjórnarhætti í þessum ríkjum, sérstaklega á meginlandinu og í febrúar 1917 þá hrynur rússneska keisaradæmið. Þar byrjar hrunið. Það sem gerist síðan er að í nóvember 1918 þá hrynja hin tvö, Þýskaland og Austurríki Ungverjaland og byltingar ástandið breiðist sem sagt út frá Rússlandi til þessara ríkja og það borgarastyrjöld í Finnlandi, það borgarastyrjöld á Írlandi, það upplausn á Ítalíu og svo framvegis. Þannig að þetta var alveg sem sagt náðu alla álfuna þetta upplausnarástand og sagfræðingur sem telur 26 valdaskipti á þessum tíma nánast alla Evrópu sko. Þú sagðir að þetta hefði breiðst út frá Rússlandi. Já. En svo lýsir þessu líka eins og það sem sagt lögmæti stjórnvalda víða álfuna falla og þá skapast tómarúm til þess að fylla upp í valdið. Já. Og stundum í svoleiðis ástandi getur verið næstu því tilviljunarkennt hver fyllir upp í tómið. Akkurat. Hvort það sem sagt að ástandi verður vegna þess að fyrrum stjórnvöld missa lögmæti sitt eða kemur nýtt afl sem að rekur þau í burtu? Sko, fyrst og fremst ég held að mikilvægast hafi verið sko tómarúmið. Því að þetta heitir greininu kölluð forræðiskreppa í Evrópu og það heitið vísar til þessa tómarum sem myndast þegar stjórnvöld falla og kannski í því sem ekki alveg nákvæmt hjá mér að segja að þetta hefur breiðst út frá Rússlandi því sko við getum alveg séð fyrir okkur að þetta hefur byrjað í Þýskalandi og síðan hruni líka og það í Rússlandi og bara eins og segir tilvel hvað þetta byrjaði og hvernig þetta hélt áfram og ég held að það sé mjög mikilvægt að átta sig á því að það vissi enginn þá að það yrði bara Rússland sem yrði sósíalist ríki upp úr þessu. Ástandið var algjörlega opið alla Evrópu og það urðu til Sovétlýðveldi bæði í Þýskalandi og í Austurríki Ungverjalandi árið 1918 alveg eins og var til í Rússlandi seint á árinu 1917 bara skömmu síðar eða ári síðar þá voru komin Sovétlýðveldi í viðbót bæði í Bærlandi og Ungverjalandi og það sem meira sko er að sem sagt, leiðandi aðili í baráttunni fyrir sósíalisma alveg fram til 1914 var þýski sósíaldemokrataflokkurinn og hann hafði byggst upp á löngu tíma og í samhengi við þessar kenningaskrið þeirra Marx og Engels og Engels hafði átti mikið þátt í að byggja upp þýska sósíaldemokrataflokkin og allir sósíalistar í Evrópu litu til hans með forystu og þar á meðal Lenin og þeir bolsjevikar og þeir litu allir svo á að það yrði þýska byltingin sem yrði fremst og öflugust og hún myndi leiða heimsbyltinguna að minnst kosti Evrópubyltinguna. Því að þar var verkalýðurinn hlutfallslega fjölmennastur en byltingin gengi lengst. Já. Og verkalýðurinn sterkasta stjórnmálaaflið sem kannski var ekki raunin í Rússlandi. Akkurat. En það sem gerist í Þýskalandi 1914 er að sósíaldemókratar þeir ganga í lið með keisarastjórninni og samþykkja fjárlög, peninga til stríðsreksturs. Það var nú reyndar stutt tímabil því að fljótlega þá fóru sósíaldemókratar að hallast að því að þetta væri nú vitleysa með þessa styrjöld sko. En svo kallega meirihlutar sósíaldemókratar þeir héldu áfram stuðningi við stjórnina
en fleiri sósíaldemókratar yfirgáfu þá stefnu og þá stofnaður, þeir voru reknir úr sósíaldemókrataflokknum og stofnuðu nýjan flokk og síðan kvarnaðist vinstra megin út úr þeim flokki og þar voru Rosa Luxemburg og Karl Liebknecht í forystu og þau voru byltingarsinnar. Rosa Luxemburg hafi verið einn af helstu foringjum flokksins alltaf og alltaf mjög róttæk og þau leiddu baráttuna gegn stríðsþáttöku keisaraveldinu, leiddu baráttuna gegn keisaraveldinu allt tímabilið 1915, 16, 17 og urðu síðan forystumenn í byltingunni þegar hún varð í Þýskalandi í nóvember 1918 og þessi bylting, hún var mjög, þetta var bylting að neðan, það var enginn sem skipaði bara, þetta var nákvæmlega eins og í Rússlandi í febrúar 1917. Sú bylting hófst bara sjálfsbrottið. Það var engin flokkur sem skipaði fyrir að þeir gerð bylting. Þetta var bara mjög svipað eins og búsáhaldabyltingin hér. Íran 79, við viljum bara stjórnvöld burt. Já. En það er óljóst hver það er sem að tekur við og eða hvort að hópurinn sé sammála hvað þeir að taka við. Algjörlega. Og í Þýskalandi þá var til tvíveldi. Annars vegar var keisarastjórn keisarastjórn var hrunin reyndar og hrundi með byltingunni og allir voru sammála að lossa við keisaran, hann fór til Hollands og dó þar skömmu síðar eða nokkuð síðar og en síðan voru tveir aðilar, þannig annars vegar herfræðingarnir og meirihluti sósíaldemókratar sem að vildu halda áfram einhvers konar borgarlegri stjórn og hins vegar var byltingarstjórn sem að Karl Liebknecht lýsti yfir af sölum ríkisdagsins í Berlín, ef ég man rétt. Og þetta tvíveldis ástand var í Þýskalandi eins og reyndar hafi verið í Rússlandi frá febrúar 1917 til október 1917. Þetta var meira og minna í gangi alveg til 1923. Óljóst í hvora áttina þetta myndi falla? Já, í Þýskalandi. En sko hægri mennirnir unnu fyrsta slægin bara og með stór þáttur í því var það að þeir svo kallar frækorps, það voru svona proto-fasískar sveitir sem voru bara hermenn sem voru komnir af vígvellinum eftir uppgjöf Þjóðverja. Þeir voru settir í það að bæla niður byltinguna í Berlín sem var miklum gangi þannig í janúar 1919 og þeir meðalans tóku forystumenn róttæku aflana, byltingarsinnana af lífi í janúar 1919 Liebknecht og Luxemburg. Það er svona aðferði sem að síðar voru notar víða heim í kontor í Suður-Ameríku þar sem að vinstri mennir einfallega drefnir. Já, þetta er þetta var gaf tónin fyrir hvernig farið yrði með byltingafólk á 2000-öldinni og reyndar hafi nú ekki verið mjög friðsöm endalok Parísarkommununnar 1871 svo eitthvað megin erna, þar voru 20.000 byltingamenn drefnir en þó að þau væru dáin þá hélt byltingar ástandið áfram og Paul Levi varð, það var búið að stofna kommunistaflokk í Þýskalandi, hann var fljótt mjög öflugur og Paul Levi varð forystubáður hans og hann leiddi þá voru hægri menn reyndu að ná völdum í svo kallu kapp putsch var það kallað valda hallarbylting og kommunistar þeir leiddu verkföll gegn þessu. Þetta gerist í manni hvert það var 1920-21 og sama tíma þá er Lenin og Stalin að sækja að Varsjá í rússnesku borgarastildinni. Svona var ástandið, það var allt upp í loft eins og segir
og ef að engin veit hvað hefur gerst ef að Stalin sem var herforingi, var kommissar í Pólandi, hefði náð Varsjá. En Pólverjar stoppuðu það. Þeir risu upp vegna þess að þeir voru búin að fá nóg af Rússum almennt og við sjáum að það er svona löngu búin að fá nóg af þeim. Já, kunnulegt mynstur sko, að fá nóg af Rússum. En hérna já, en verkföllin þau kváðu niður þessa byltingatilraun hægri aflana í Þýskalandi og síðan gerðu sko hvort það var 23 sem að kommunistar reyndu svo að ná völdum en það mistókst og við tókum Weimar-lýðveldið og það er mjög athyglisverður tími. Þar var eiginlega pólitískt og kannski menningarlega líka, það var tvíveldi áfram meira og minna, þó að Weimar-lýðveldið væri svona ákveðin stabilisasjón á ástandinu, þá var stöðugur núningur á milli fyrsta lagi hægri aflana, öðru lagi sósíaldemokrata og ekki síst á milli sósíaldemokrata og kommunista sem voru svona sirka jafnstórir konum sig, kommunista studdu byltingunni í Rússlandi og voru mikilvæga partur á komindin og Þjóðverjar voru alla tíð sem sagt alveg þangað til næstar komst til valda 1933 hin hornsteinninn í þriðja alþjóðasambandi kommunista og á þessum tíma, byltingatíma í Þýskalandi, þar sá tími mótaði mjög öfluga foringja íslenskar kommunista Einar Olgeirsson, Brynjólfur Bjarnason og fleiri og þeir voru í Þýskalandi í þessari miðri þessari hringið og upplifðu þessari byltingatilraunir og allt þetta sem var að gerast. Nú er þetta svona sturlaðu tími, þetta er hérna ríkið, gömlu ríkin bara hrynja og hverfa. Á sama tíma og er gríðarleg svona samfélagsleg deigla í Londonum út af iðnbyltingunni og flutningum fólks og sveiti í borg og það er bara nútíminn er að fæðast á eiginlega tíma þar sem að forræðið hverfur allt í einu. Já. Og þá erum við með tíma sem við gætum sagt að það væri svona óléttur af mörgum framtíðum. Akkurat. Og eitt af því að þú nefndir hann áðan með svona öflin helstu í Þýskalandi sem er í þá hægrið og sem gælir við fasisma. Já. Sósíaldemókratarnir og kommunistanir. Róttækir sósíalistar myndu kannski segja í dag. Já. Nú er það líklega svo að niðurstaðan var frekar í þáttin að sósíaldemókratar bjuggu til eitthvað svona bandalag með hægrinu. Já, það má var hinn möguleiki sá ef að ekkert af þessum er nógu stórt til þess að hafa afgerandi meirihluta, var möguleiki á að sósíaldemókratar og róttækir sósíalistar innu saman eða Já, sko, það er svo vatn og olía eins og ofta yfir þurra. Nei, sko, ef við lítum til Austurríkis Ungverjalands þá þá sjáum við aðra mynd heldur en í Þýskalandi þar sem að þessi harka var á milli sósíaldemókrata og kommunista og sem átti sér rót í sko þessum morðum á Luxemburg og Liebknecht og þeim tókst aldrei að svona ná einhverju samspili þar á milli þannig að þeir næðu saman og svo náttúrulega fór sko Sovétríkin að spila þannig inn í sko en það er umlega setna það er eftir 23 ef við reynum að halda okkur á þessum tíma sem að þú valdir 6 ára sko 23 þá er samtíminn aldeilis óléttur og ólíkum framtíðum og þar sem að gerist í Austurríki og Ungverjalandi er annars vegar þá ná kommunistar við nú helst sko halda mig við það orð því það er ekki róttækur sósíalismi þá heldur kommunismi en mikilvægt að svona halda því til haga svolítið skulum segja á þeim tíma fyrir, já. En 1923 þá 1923 þá er semst kommunistar við völd í Ungverjalandi í nærri því ár held ég og það sem gerist svo í Austurríki er að þar komast mjög róttækir sósíaldemókratar til valda þar getum við séð sko hvernig þetta hefði verið ef
sósíaldemókratar og kommunistar hefðu unnið meira saman í Þýskalandi og svoleiðis. Þar eina af þessum framtíðum sem að tala sko. Þar var borgarstjórnin í Vín mjög róttæk og hún bjó til mjög öflugt húsnæðiskerfi sem svo ódýrt að fólk, það næstu í hlægilegt. Mennur en þá allan heim að dásta þessu, rauðu vín. Já, og þannig að þar var komið upp módel sem að hefði ekkert komið upp án byltingarinnar og í rauninni þá var það sem að gerðist, ég meina það gerðist mjög margt í margar kröfu verkalýðshreyfingarinnar, þeim var náð fram í Þýskalandi jafnvel, eins og 8 tíma vinnudagur, áhrif kvenna jukust, alveg stórru jukust, þær fengu kosningarétt mjög víða og fleira. Þessi bylting hún hafði mjög mikil áhrif þó að sósíalistar var ekki gerð þó að einkaeignin var ekki afnumin í Þýskalandi eða Austurríki Ungverjalandi og ég meina áhrifin í Tyrklandi voru líka gríðarleg. Það vil draga það líka inn því að það var 4. stórveldi sem féll og það var líka Evrópstórveldi og allstaðar á þessum svæðum þá kemst til valda frjálslynd borgarleg stefna allavega einhvern skeið þangað til heimsbyltingi kemur þá verður allt vitlaust aftur ekki byltingin, heimskreppan fyrir ekki 1929 og þannig að þetta tímabil allt 1917 og alveg til 1933 þetta 23 og líka til 33 þetta allt saman tímabil þangað sem hægt að sækja alls konar fyrirmyndir með árangur baráttu, hvað gerðist hvað var hægt að gera, það var ekki bara Stalin og það í Rússlandi ekki bara 2 leiðir heldur heldur fleiri en það, við höfum aðeins aldrei við það sem kemur út úr þessu tíma því að þú nefnir þó að þessi kannski ekki alveg falli ekki alltaf inn á þessi 6 ár að þá er það almennu kosningaréttur það er samkomulag eins borgarlega ríkis að barátta verkalýðsins verða að geta verið háð það eru einhver svona samkomulag hvernig vinnudeilur eru listar viðurkenning á verkfallsrétti sumstaðar bara komin á þessum tíma en að það komi miklu seinna annars staðar en það er í þessum tíma sem að eru eiginlega rætur þess að inn í samfélaginu sé stéttabarátta sem að ég nefndi þetta núna því að við vorum síðastliðið vetur þess að við höfum verið að ræða það eftir bara afnema það með því að láta ríkissáttasemjara bara banna verkföll ef hann teldi það að vera óskynsamlegt. Já, þá erum við komin aftur fyrir 1918 ekki satt. Jú, þú nefnir þetta kannski gerðist ekki á okkur á þessum tíma þessi form þegar stéttabaráttan var sett í form það er viðurkennt að verkalýðsfélögin mættu vera með verkföll borgarstjórnin viðurkenndi það en það er á þessum tíma sem að grunnurinn lagður að því án þessara átaka þá borgarstjórnin var mjög hrædd því að það leit allt út fyrir að það yrði bara afnumin þessi einkaeigna rétturinn yrði bara afnumin á stórum svæðum jarðar sem það varð en kannski jafn stórum eins og stundur leit út fyrir að yrði og rætur þessarar eins og almennu uppbyggingar velferðarkerfisins í Evrópu sem að hér á landi var mótuð á millistríðsárunum og sérstaklega 1930-40 með rauðgrænustjórninni ræturnar eru í þessum tíma 1917-1923 líka að þeim ástæðum er þetta mjög merkilegu tími og til dæmis þessi frægu skandinavísku sósíaldemókratísku módel þau eru ættuð beint úr byltingunni í Þýskalandi 1919 og þessi saga nær hingað það er þótt að því gerist allt miklu seinna kannski að þá er eiginlega borgarastéttin missir völdin tíma í ríkinu með samvinnu og verkalýðshreyfingarinnar og flokkana sem að Já, það gerist formlega 1927 en við höfum ekki gleyma hlutum eins og Hvítastríðinu sem var 1920 það var svona
endurómur og angi af þessum átökum sem voru í gangi. Svo sjáum við, getum við sett svona milestones þar sem við sjáum hvernig árangurinn kemur fram í því að borgaraflokkarnir sitja ekki yfir ríkisvaldinu, yfir að samningsrétturinn viðurkenndur og verkfallsrétturinn og almannatryggingar settar upp, og það eiginlega sagan þín svo að allt þetta, allir þessir ávextir sem að koma út úr baráttu, alþjóðunnar inn í hinnum borgaralegu ríkjum, eigi rætur í þessari baráttu. Já, í þessu falli stórvelda eftir hildarleik fyrri heimsstyrjaldar. Þá komum við öðru, af því að þú ert sagnfræðingur og þú getur valið, þú getur skrifað alla söguna. Og það líklega þannig að fólk velur sér viðfangsefni sem að upplifir að hafi einhverja svona endurómun, rými á einhver leiti við samtíman. Já. Hvað við þennan tíma sem að rýma við samtíman í dag? Það svona impúlsina að þessum greinarskriðum var 100 ára afmæli rússnesku byltingarinnar 1917, og núna í ár er 100 ára afmæli þess að þessi byltingatímabili lauk. Og þá var náttúrulega endurómurinn sá að í kringum 2008 til 2011, 2015 kannski, þá var svona tímabil sem hafði ákveðnar skítskotanir til þessa tíma. Það var reyndar ekki eftir stórstyrjöld, en það var svona tómarum, sérstaklega eftir hrunið, forræðiskreppa sem sagt ég vil ekki vanmeta til dæmis þátt eins og innrásinnar í Írak í forræðiskreppunni. Þar og jafnvel enn áður 1999 þá var uppreisnin í Seattle sem að hreyfði verulega við þessum hugmyndum nattvæðingu og engavæðingu og fjármálavæðingu. En 2008 heima Íraksstríðið, það þetta að sjá það í til dæmis að það sterkasti stjórnmálamadurinn, Davíð Oddsson eiginlega kláraði pólitíska innexina þar, hann ekki sitt barr eftir að ekki það ákvörðun. Þetta eiginlega það engin stjórnmálamaður sturtað hratt úr pólitíska innexinni, því hann var eiginlega í varnarbaráttu alla tíð síðan. Já, og þetta voru eitrað stríð fyrir svo marga, Tony Blair, Bill Clinton, og þeir alveg, það örgulega, en svo kemur alvöru forræðiskreppa, alveg að fullu þunga eftir alþjóðar fjármálahrunið, og þá fara af stað hreyfingar sem að minna mikið á þessa hreyfingu í Evrópu. En ég vil ekki alveg skilja við Evrópubyltinguna á þess að nefna til dæmis byltingar sem voru búin að vera í gangi á undan. Það rússneska byltingin 2005. Hún var mjög kröftug og var einhvers konar svona generalpröfa, við erum aftur að tala um generalpröfa fyrir rússnesku byltinguna í 1917, og kannski er munurinn á Þýskalandi og annars vegar og Rússlandi hins vegar að Rússarnir hefðu generalpröfu, ekki þjóðarnir, og það var bylting í Kína og það var bylting í Mexíkó og það var bylting mjög víða utan Evrópu, eftir 1900 og til 1917 Þannig að það má ekki gleyma því það við erum ekki, þó að Evrópubyltingin hafi verið mikilvæg, þá var hitt líka mjög mikilvægt Sem að gaf svona tónin inn í Evrópu að það væri hægt að fella stjórnvöld og byrja upp á nýtt. Já. En ég spurði hvernig þetta rými við okkar tíma, og þá vísar eiginlega til tíma sem eiginlega liðinn. Það eiginlega þannig að þessi forræðiskreppa sem var í kringur hrunið, í aðdraganda hrunsins og eftir hrunið, hún liðin hjá eða hvað? Ekki að fullu, alls ekki og segja
forræðisblokkin sem að réði ríkjum við hrunið, það er nýfrjálshyggjublokkin, það væri bæði hægrimenn og sósíaldemókratar sammála það að markaðurinn skyldi ráða á nýfrjálshyggjan ríkja og alþjóðavæðing óheft myndi væri best fyrir alla. Sú samstaða er horfin og það er ekkert komið í staðinn ennþá. Og þessi flokkar er náttúrulega ekki svipur hjá sjón, sko. Það eru margir sósíaldemókrata flokkar. Samfylkingin er reyndar í sig í konunum í dag en við getum tekið svona flokka sem eru mótandi áhrif á uppbyggingu síns samfélags á síðustu öld eins og í Hollandi. Ég held að hann sé bara með 5% fylgi í dag. Við sjáum lönd eins og Ítalíu þar sem að leiðandi flokkanir þeir eru varla til lengur sem að voru leiðandi á eftirstríðsárunum og fram að hruni. Við sjáum það bara líka í nær okkur eins og í Skandinavíu þar sem eru sigurvera kosningarnar í Svíþjóð eru ultra hægri flokkur. Já. Og því miður er það staðan víða heim. Já, það er sem sagt þannig að forræðiskreppan er í gangi, sko. Já, hún er í gangi og þetta er svona farið að minna svolítið ískyggilega á suma hluti sem voru í gangi upp úr heimskreppunni 1929 og það er sókn hægri aflana en þau hafa nú ekkert frítt spil, sko. Sjáum bara í Bandaríkjunum þar hefur verið snúist að verulegri hörku gagnvart þeirri framsókn og það er allavega ekkert útsýð það hvernig það verður, held ég. Það er kannski fyrir eitthvað spurningum að eins og efnilegar tilraunir róttakra sósíalista eins og í Grikklandi, þær fór út þúfur 2015. Það er sem sagt vinstri hreyfingin hún á og kannski sérstaklega eftir að sko Úkraínustríðið hófst þá eru vinstri menn stöðugt sakaðir ef við gera athugasemd við óhefta framgöngu sem sagt eiginlega Bandaríkjanna og þeirra bandamanna, þá eru þeir sakaður að vera rússadindlar og Pútín elskendur sem þeir eru eiginlega aldrei og þannig að það ástand er en það er nú vantarlega bara tímabundið vonum við en þú nefnir Syríza í Grikklandi sem var kannski svona eitthvað litið mistókst leiddist út í mikið svona tilraun til þess að ná einhverju skárra samkomulagi heldur en var. Það var ekki hugmynd að geta gert eitthvað breytt. Við erum með Podemos og Spáni sem styður núna ríkisstjórn verilega horfið. Það er að vera til bara nýrflokkur þar og gamli leiðtoginn hann er búin að gefast upp á pólitík og þannig að við sjáum að sumuleyti svona það sem að verður til í eftirhrunsárunum vinstramegin er eiginlega að hverfa. Þú nefndir aðdáun meðrýstur hins á Corbyn sem að margir hrifust með, róttækir sósíalistar. Hann náttúrulega var eiginlega hann var búið að henda hann út úr flokknum og það er eiginlega bara núna fyrst að því við nefnum Corbyn að þetta var náttúrulega rosalegt sem að aðförin á honum var mikil. Maður tekið eftir hvert fólk fyrir að fara inn á YouTube og googla ný myndbönd og ný viðtöl við Corbyn því hann er að rísa upp aftur ótrúlega sterkur og flottur eftir svona frekar gráan tíma sem er skiljanlegt í aðför sósíaldemókratana að þessum róttæka sósíalista voru náttúrulega svívirðileg. Já, hún minnir sko á ákveðin hátt á þessa aðför sósíaldemókrata að róttækum sósíalistum í Þýskalandi eftir nóvemberbyltinguna. Þó að Corbyn hafi ekki verið drepinn, þá var hann sko rituelt drepinn með mjög sóðalegum aðferðum, er ég rótt að segja og potensiali sem hann hefur, það var ekki drepið þó að blöðunum hafi verið beitt til þess að loka hann af í bíli, sko. Ég meina, maður veit ekkert hvernig þetta fer, þannig séð, sko. Þetta er mikil degla og einmitt svona forræðis. Það er barátta framtíðina. Því að hvað getum við sagt, að samfélagssáttmáli
samfélagana fram að hruni, hann fallinn. Já, og við sko hérlandi þá erum við, Ísland var náttúrulega framalega í flokki með árangur í þessari bylgju forræðiskreppunar 2009 þegar mótmælahreyfing felldi hér ríkisstjórn og við sjáum framhaldið hér snýst það mikið um það að loka á róttæka verkfallshreyfingu og það hefur ekki tekist, ekki fram að þessu og sýnist það mjög róttæka tilhönd til þess samt hafa farið fram sko og þannig að já, við sjáum hvernig það spilast á því áfram. Þannig að við erum í tímabili svona forræðis. Já, það virðist ennþá vera, það leit út fyrir á tímabili að það væri að lokast en það virðist ennþá vera svona tvíveldið á ákveðin sviði. Já, ok, en ég ætla að halda áfram að leyfa mér að bera saman þessa tíma. Því að til þessi sagan eða ekki. Á tímanum sem þú ert að fjalla í Demos, þar stórir hópar sem trúa því að við getum bara gerbylt samfélaginu. Við getum byrjað upp, við getum losað okkur undan aldagamalli kúun, þar sem að við höfum lítil völd og lítil það að segja hvernig við höfum það og við getum mótað upp samfélag eftir okkar höfði. Já. Þessi trú sem var til þá, hún ekki eins útbreidd og ekki eins sterk. Nei, en sko ég held að... Hvað gerðist? Reynslan svo í sögunni að þetta sé ekki góð leið eða á hverju mistu henni kúuðu þessa trú? Sko, þetta náttúrulega tengist afdrifum hins raunverulega sósíalisma og það dálítið löng saga sem kannski flókið að fara út í en kannski má benda á að sko Lenín hann bjóst ekkert við því að þurfa að stýra eina sósíalíska ríkinu í heiminum. Það var einhvern veginn aldrei inn í myndinni og þegar hann bjóst alltaf við því að sósíaldemókratar í Þýskalandi myndu taka völdin og gera byltingu og rússneska byltingin myndi geta stuðst við Þýskaland sko. Og það náttúrulega nightmare scenario fyrir borgarastéttina. Það hefði þýtt endalok kapitalismas í heiminum að öllum líkindum. Það hefði ekki einhvern tíma en sko Þýskaland og Rússland saman á einhvern nátt hefur alltaf verið martröð vestuveldana eins og Bretlands og Bandaríkjanna sérstaklega. En við getum skrifað alveg skáldsögu það, ég meina svona anti Orwell 1984 hvað hefði gerst ef að Þýskaland og Rússland hefði orðið saman sósíalísk ríki en við skulum ekkit, það bara mjög skemmtileg pæling sko við skulum ekkit fara neitt nánar út í það og ég ekkit viss að sko það hefur neitt færri sem það á þessu róli þarna sem hann nefndir að fólk verið samfært að þyrfti að í raun og veru sko það sem að gerist þarna 1917 að fólk búið að fá nóga styrjöldinni og í því hlutfalli þá sko það hefur engin stórstyrjöld verið þessi forræðiskreppa sem að rækta upp eina býðum að sjá en allavega þessi forræðiskreppa sem varð sko 2009 hún hlutfallslega miklu öflugri vegna þess að hún varð ekki í framhaldi af rannmorðum sko tilgangslausum rannmorðum kreppan var allt öðruvísi og að sumleiti þá hún ennþá skelfilegri fyrir borgarastéttina vegna þess að viðbröðin voru mjög öflug á mjög mörgum sviðum sko. En jú, það reyndar sko skipuleg verkalýðshreyfing fer ekki fram undir merkjum byltingar eins og þá var sko. Skipulagsaflið kannski minna og miklu minna í mörgum löndum. Já, miklu minna. En gleymum því ekki sko að þörfin fyrir breytingar orðin miklu brýnni og held sko hún Greta okkar, hún hefur fingurinn á púlsinu með það Greta Thunberg hverju sinn það ekki hægt að halda þessu áfram við getum ekki haldið áfram hagvexti áfram, ég nefndi þetta hér við borðið og það svona það objektív, það sko lægur hlut ég meina bara umhverfið þolir það ekki hvorki umhverfið nýja mannfólkið
að verða haldið áfram á sama hátt og það hlýtur og það þegar búið að hreyfa við hlutin þannig að það eru konar á stað öflugar hreyfingar sem að vinna að því að verði komið á fót umhverfisvænni framleiðslu og annað slíku og það svona aspekt sem að var ekki eins sterkt inni á þeim tíma 1917, þá var það alls ekki inn í myndinni. Það líka mikið orka sem að auðvaldi leggur í það að svona ræna þessum hugmyndum og reyna svona markaðsvæða þær og láta lítið út eins og að mengunar valdarnir séu að minnka mengun. Já, það gríðarlega orka sem að lagði það. Þannig það svona forræðiskreppa sem þýðir það að valdið dettur og eftir situr þetta tómarum hér. Já. Og það kannski erfitt að átta sig á því hvaða öfl það eru sem að takast á valdið yfir fremtíðinni. Já, og sem sagt, hvers konar samfélagssáttmáli næst, þú veist, á hvað lendum við með næsta samfélagssáttmála, því að ef við horfum til sögunar, eins og við erum að reyna að gera, þá kom samfélagssáttmáli í flestum löndum á millistríðsárunum. Að vísu var það mjög öfgafullur í Þýskalandi og ekki sáttmáli, það var aldrei sáttmáli, það var aldrei samfélagssátt eftir að næsta tóku völdin því að stórluti þjóðurinn var á móti næstum. Það var eiginlega bylting sko. Það var bara bylting. Lýðræðisbylting eins og má benda á að hafa orðið víða hér. Ég minna það er svona, ég veit ekki hvað þetta kallir það sem að valdhafarnir ná völdum í lýðræðislegum kosningum en nota þau síðan til að beygja undir sér ríkisvaldi. Við sjáum þessa þróun í Póllandi, Rússlandi, Tyrklandi, Ungverjalandi og ég vissum að það er engin vand að benda á dæmi sambærilega þróun miklu nær okkur. Það sem að stjórnvöld að auka völd sín í samfélaginu gegn almenningi til dæmis með því að draga úr samningsrétti og verkfallshreyfingar og svoleiðis. Þannig þetta bara mjög nálægt okkur þessi þróun. Algjörlega. Og þetta bylting, ekkert síður en Nei, þetta bara önnur leið. Bylting ekki alltaf góð. Nei, þetta valdataka, þetta valdarán borgarstéttarinnar, þetta einhliða og það svona ég meina, hvernig stendur að Rússa fara út í stríð? Það að því að það spenna innan borðs í samfélaginu út af því að stjórnvöld þau þurfa á einhverju svona að halda stríði til að halda samfélaginu saman. Þannig að við erum í þessari forræðiskreppu og það óljóst það vantar nýja samfélagssáttmála. Stundum erfitt að átta sig á því einhver umræða í gangi það hver hann ætti að vera eða þetta bara átök á milli hugmynda og hópa og það eiginlega næstuð eins og það geti orðið bara tilviljun eitthvert frík augnablik sem getur ráðið í hvaða fyrirbrigði verður ofan á. Já. Mun Inga Snæland verða forsætisráðherra og stýra samfélagssáttinni á endanum. Eða Sigmundur Davíð. Já, Kristín Frostadóttir eða Sólveig Anna. Já. Það veit enginn. Kannski kemur Ólafur Ragnar aftur. Hugsanlega. Herðu, það er gaman að rifja upp söguna og nota hana sem tæki til þess að velta fyrir sér framtíðinni. En það verður alltaf svolítið loftkendara þegar við tölum út í framtíðina. Jú. En það er líklega ekki hægt að skilja samtíman nema með þessu hvoru tveggja að annars verður að þekkja söguna en líka að þora að horfa inn í framtíðina hvert hún geti mögulega leitt okkur. Já. Ég tek alveg undir þau orð og bara takka fyrir skemmtilegt spjall og takka þér enn frekar. Gaman að koma hérna. Herðu, og kannski fæði þið aftur til þess að koma hingað og segja okkur brot úr sögu sósíalismans. Já, ég alveg til það. Kæra þakkir. Takk. Þetta verða lokin hérna við Rauðaborðið í kvöld. Hér á eftir byrjar nýr þáttur sem heitir fótboltasögu fyrir svefnin. Mjög áhugaverður. Hvetjum við til að fylgjast með því. Rauðaborðið verður því aftur á morgun klukkan 8. Takk fyrir í kvöld.